kwizenzo 2 uzongifundela iverse 1 ambe ku4 ebese sivula ngokukaLuka 24 sifunda iverse elilodwa iverse lika 49 indaba yami ngizoyethi igama lokuthi sizokwembatha. Hallelujah. Chapter 2 ngaphansi kwesihloko ukuthululwa kukamoya oyingcwele. Verse number 1. Kwathi sekufike usuku lwePentecoste bonke babebuthene ndawonye. Ungazelelo kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza komoya onamandla. Yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo zahlala phezu kwaloyo naloyo kubo. Base begcwala bonke umoya ongcwele baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokhu umoya wabapha ukuphumisela. Amen. Amen. Luke 24 verse 49. Luke 24 verse 49 aphansi kwesihloko esithi ukuzibonakalisa kwaJesu kubafundi bonke. 49 Bhekani ngiyothumela kini isethembiso sikaBaba, kepha hlalani emzini nize nembathiswe amandla avela phezulu. Amen. Amen. Liphilile Nkosi. Siyalukholwa. Khuluma ngale kuseni. uNkulunkulu olungileyo athola ubhalayo kodlula izulu kwedlula intaba umhlaba ugoqo njengengubo kodizwi lakho liyolokhu limile kuze kube phakade athi liyisibane enyaweni zethu kwangathi ubungakhuluma ngalekuseni uNkulunkulu wethu ongcwele beze kuwe laba bantu abezile kwaShabalala abezile kuMamkhumalo kodwa beze kuwe khuluma nabo uNkulunkulu usebenzisa inyama yami izilahlela kuwe enyaweni zakho manje kuze phakade. Amen. Unomhlaba mina Hallelujah. Hallelujah. Bhekani ngiyamthumela kini isethembiso sikaBaba. Kepha hlalani emzini nize nembathiswe amandla
avela phezulu ezulwini. Ngicela ningibambela lo. Sithembele indaba yami namhlanje sizokwembatha. Namhlanje sizokwembatha. Haleluya. Haleluya. Bengifuna ukuveza isimo sasezulwini. Ngazuthi baba program director ezulwini usetshenzwa ngamashift. Ngoba eqaleni omhlaba ukuthi malithambama ilanga wakwehla uNkulunkulu eze kumuntu afike ahlale nomuntu baxoxe kamnandi nomuntu ebese ebuyela ezulwini liphinde lithambame ilanga uNkulunkulu aphinde eze kumuntu mabefika laphaya uNkulunkulu unika umuntu igunya phezwayo yonke into esemhlabeni uthi ngelinye ilanga uGenesis mawufunda ingxoxo engiyikhumbulayo uNkulunkulu afika ayixoxa noAdam uthi Adamu nazilwane akuyiqambe amagama umnika igunya phekwazo zonke izilwane uqhamuka inyoka ayinagama uthi nasi isilwane Adamu uAdamu uyasetha uthi inyoka uqhamuka ixoxo uAdamu uyaletha uthi lokhu yixoxo umuntu unegunya phekwazo zonke uqhamuka ngisho ibhubesi umuntu uyaletha uthi leli ibhubesi sangeni so aphenduka amatafula salahlekela ebele yagunya salahlekela kodwa uNkulunkulu akangayeka esengenile umlingi indaba siyayazi angizukuya kumlingi kodwa manisengenile wayenza idamage phakathi komuntu noNkulunkulu ayibanga ncane umuntu mase esebambe isono olahlekela ngasibulo wayibona enqulu ngoba umuntu bengaqokile kodwa ubembethe inkazimulo engaziboni ukuthi uhambazi ubezibona nje right ngoba lonke igunya belikuye salahlekelwa emuhle uNkulunkulu waphinde weza ensimini endaweni efanayo akasekho uAdam endaweni efanayo useqashile uyambona uNkulunkulu lapha aqashe khona kodwa uNkulunkulu uye endaweni uthi uNkulunkulu Adam ukuphi na Adam ose izwi lakho ngaqasha akasasho ukuthi inkosi ngiyibone ngihambaze ngaqasha kanti manje uNkulunkulu usebonile uAdam semoshile uAdam ubone ukuthi nakho senginqoba ngizobhekana ngithini noNkulunkulu ngihambaze akabona uAdam umonakala sewenzile yena ubona nje ukuhambaza haleluya sizokwembatha hlalani emzini izinimbathiso Adamu ukuphi na izwi lakho aqasha uNkulunkulu uthi buya Adamu hoza Adamu athi to Isaiah noma ibomvu noma izinjengegazi hoza sithethe indaba kuya Adamu yabuya uAdamu
sengathi ngiyambona no-Eva sebebhinqile okuziqhilwana kwamahlamvu asebezidoshele khona bezama ukuzifihla ukuthi inkosi sihambaze uNkulunkulu wabakhumulisa lokho asebegqokile ngoba yena ubebambesa inkazimulo wasebenza uNkulunkulu wona umuntu kodwa wasebenza uNkulunkulu for the first time uNkulunkulu ebulaliswa esibulalela umuntu wona umuntu kodwa kubulawiswa ubonakala uNkulunkulu ethatha imvu engenalo icala ukuba izothwala icala lomzimba kaAdamu osuhambaze lithi iBhayibheli wathi babebone ukuthi banqunu sebegqoke lokho abagqokile akusona isivumelwano sakhe wabakhumulisa begqokile bonakala uNkulunkulu ethatha isikhumba semvu esishuka wabagqokisa ingubo emelelele esilahlekile kodwa yaze yaqualifya kahle alibonga igama lenkosi ngoba manje inyama yemphethe kodwa manje ulimaleke ngishegazini ngoba igazi lika-Adamu selemphethe isono sasisokhalweni lika-Adamu sasetshathi isono u-Adamu ezozala sekhipha imbewu negazi enegazi lakhe selejetha isono siwe indaba yenyama kodwa isele yegazi kodwa iperiod usenge kaNkulunkulu wayilungisa uNkulunkulu kodwa yangathi ncamo ngoba manje indaba isele negazi haleluya haleluya hamba iphela period kaNkulunkulu thezulwini kusetshenzwa ngamashifu yini na athi kusetshenzwa ngamashifu onakahle uNkulunkulu endodana ukuthi hayi kulungile khona kodwa hayi kahle ngoba indaba isasele egazini ngizawukwehla ngiwuNkulunkulu indodana mina sengizochithelami elizawukwenza ukuthi lento yenzeke kahle uNkulunkulu indodana yazoqala la inkinga yayingene khona inkinga yangena umuntu wesifazane wehla uNkulunkulu indodana yazolala esibelethweni somuntu wesifazane inkinga ingene khona uzoyilungisa indaba yegazi ngoba lento yegazi yabe isikhithakala bazalwane bathi ababe beyibuka ngamehlo okubona uma uthi mawubona into zakho iphithene bese uyakwababonayo bethi kwangathi ungachithi igazi lembuzi uthashaphe lapha nalapha ngoba indaba inegazi angikho-ke egazini siyoxoxa nalo ngelinye ilanga kodwa ngifuna ukuthi kodwa lona lakudingekile ukuba lichitheke ukuze kulunge indaba yami nawe yesono haleluya ayisefikile uNkulunkulu indodana isikhathi sakhe ayimkhumbuli mina nje sekhuluma ngesono wayekhombisa uthando lokuthanda umuntu njengoba uNkulunkulu ngalesi sikhathi ehla ezeko Adamu wayekhombisa uthando azathi uDavide uyini umuntu ukuba umthande kangaka ngishingilosi uNkulunkulu akayithandanga njengoba ethanda umuntu ingani yathi ingilosi seyonile wayilahla kodwa umuntu esonile
ezofayela isikhundleni sobuholi yini umuntu ngimthande kangaka. Khumbula phela ukuthi ngalesi sikhathi sikhandwa waba ne-potion encane nje uNkulunkulu ayikhipha kuye wayifaka kumuntu. Iyo lento uNkulunkulu emthanda kangako. Endabeni yokufa lapha kwalunga khona indaba yethu yesono. Kodwa ngifuna ukuveza nje uthando lukaNkulunkulu, indodana ethanda umuntu kangaka aze afele umuntu. Lithi iBhayibheli wake wathi esehlezi nabafundi bakhe esebuye ekufeni ngoba ngalesi sikhathi efa abazalwane. Mhlalane emzini isembathiswa uJesu esefile iBhayibheli wake wehlela endaweni yabafileyo. Uma esesendaweni yabafileyo uhamba nomzimba onegazi uya nawo phansi. Kodwa kulezi insuku ezintathu washintsha nomzimba onegazi nomzimba onegazi wabe esevuka nomzimba owembethe inkazimulo. eJerusalem isenembathiso amandla. Uma esevuka alomzimba owembethe inkazimulo usugcwele amandla. Lamandla azosinika wona. Athi mayebhala ngawo umpostoli lamandla avusa uJesu kwabafileyo angini. Ukhona umuntu ongahlupheke kanti khona into ekuyo. Lamandla izwe lwalambela bake baphume bayowafuna endaweni eyithile. Kodwa namhlanje ngizoninika wona. Ngizothi phakathi kwenu asivuselele amandla. Hlalani eJerusalema isenembathiso amandla. Aphuma sephethe umzimba kamuntu. Sisizile uIsaya wasicacisela wathi igazi lenyama akulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Sidinga lamandla, sidinga lomzimba ongasenalo leliya gazi. Sidinga lomzimba kaYesu uhlale phezulu. Uthi kuYesu uthi mina anisesizongishine seningabahlobo bami. Seningabahlobo bami. Ngizomthumelela umoya weqiniso ukukuhlalekile phakathi. Athi ngimnikezile okungababa. Enganceka ngitsheli konke kodwa nina ngimtshele konke. Ebazalwane sesingabangani bakaYesu. Athi bhekani uthando lungaka. Athi yazi ngimthanda uJesu ngoba akazange azositshela nje ngendaba yesono ngoba wayazi isonto uzodila nasenqamlezweni. Akangalokhu nje sisabisa ngesono. Wayesitshela nje ngothando nanendlela yokuphila. Ngimkhumbula uma uPetro eshaya leliyasotsha indlebe. Uyayithatha indlebe uJesu uyayibusela. Why uyibuyisela Jesu? Wenzela uPetro ungaluthe ezwini lakhe. Ngibekile iprinciple ethi okubonwayo kwavela kokungabonwayo. Mina ngize ngizomtshela ukuthi yenza lokhu ofuna ukubona ukuze uphile kahle. Njengoba uPetro eselimazelo
uyazi ukuthi nakanjani kuzobuya kuphela uyemsiza uzosisiza uJesu uzosivezela uthando bathi bekakuthanda akayinaki nje indaba yesono manje angazi ukuthi le nto okuvunywa kwezono yavela kanjani akayinaki uzosisiza nje ukuthi impilo fanele siyiphile kanjani usivezela uthando usivezela uthando namhlanje last week umesemuka eyikhaya ezulwini uthi ngiyanibona nilusisi kodwa kungilungele ukuba ngemuke ukuze ngizonithumelela umduduzi ozohlala kini phakade angithandi kahle likamduduze kwangathi ungalisho ngesingisi angathi uthi uzosithumelela i-comforter that comforter yazi malithi comforter ngathi selisho kunye okwehlukile kuneduduze mayethi comfort ukuziswa ngazuthi yena that thing ezokwenzeka kanti ithashi lefanayo sanithumelela that comfort ezothi noma usosisi ezothi noma ulambi ungayizweli indlala uzonithumelela that uthi ukuba ngizonithumelela that comfort this is 40 days namhlanje usuku lePentecoste athobhalayo akusuku lesi-50 Jesu evukile bamshayise usuku lesi-12 uJesu emukile namhlanje lithi iBhayibheli bathi ukuba bebone ukuthi sewusuku lesi-50 babuthelana ndawonye bahlangana ngoba bazi ukuthi kuthiwe hlalani emzini ukuze nembathiswa amandla lithi iBhayibheli bathi besahlezi endlini bebuthene yaqhamuka into yasezulwini athobhala kahle yabe kwezwakala inhlokomo izivunguza sengathi umoya omkhulu yehla igijima wangathi ngiyambona umoya ongcwele ezegijima ezebandleni lokuvuma kwenkosi ngosuku lePentecoste liza igijima uyaphi umoya ongcwele kulaba abantu abazikahle ukuthi ngelinye ilanga bake badube ngelinye ilanga bake baqinane ngelinye ilanga baqasuke ngelinye ilanga bangangeneki kodwa umoya ongcwele wathi ngikwazi kahle lokho kodwa ngizekubo haleluya ngizekubo ngisangesivinini ngoba ngiyazi ukuthi phezu kwabo ukhona osewabatholela ukona kwabo angisababuki esono labo kodwa sembabuka ngoJesu sebembathise amandla hlala moya ongcwele wathi bayafika bezwakala bonke ababelapho bekhuluma ngesilimi ezahlukene ngoba wathi ukuba ufike wayigcwalisa indlu akekho wabesabona ukuthi kwenjengini ubani omunye wayisebuka omunye ebuka isihlonde wemntana sekhaya umuzi ubona ukuthi kwangathi khona into enginayo hayi akusiyo kodwa kuzobona oseceleni wakho ukuthi loya muntu unento kaNkulunkulu wathi ukuba vele bonke bagcwaliswa ngomoya ongcwele babonakala bayenza sengathi badakwa utshwala kanti badakwa umoya ongcwele. Kodwa bathi ababebabona ngaleso sikhathi bebezwa bekhuluma ngezilimi
wangathi badakwe utshwala kanti badakwe umoya ongcwele waliswana zonembesa leyanto eyalahleka kwinsini yase-Edeni isothi nayi phezu kwenu nangu umoya ongcwele ngemphathani ukuze nomani akekho ozonethuka umoya ongcwele ozohlala kini okuthunyelwe ukuthi uzohlala kithi uhlale phakade akanendaba nento zoyenza ngoba uyazi ukuthi wena awasakubheki ngamehlo action kodwa usebheka ngalowo ngasazange isono kodwa wenziwe isono ukuze wena wenziwe ukulunga kamanje. Ayibonge Nkosi akakhulu ngesono ukuthi wenzeni izinto akakhulu ngokuthi ubuka kanjani kodwa ubuka ngokuthi uswenzele umusa wenzelwe mntakathixo yiyo lento egijimisa umoya ongcwele ehle ngesifinini ngoba uyazi ukuthi lento azohlala kuyo isilungisiwe. Ayibonge Nkosi isilungisiwe senzelwe asenzanga akukho nokuhle esingakwenza ukuze inkosi sibone kangcono kodwa isibuka ngeso likaJesu. Ingani ngithema ngiqala ukukhuluma athi mina uAdamu esonile akenzanga lutho kodwa kwenza uNkulunkulu enguNkulunkulu wanguye owenzela umuntu kodwa kuwumuntu obonile wasebenza uNkulunkulu. Namanje ngizosho njalo ukuthi wathi wena usuwonile kodwa kwangafa wena wafa uJesu esikhaleni sakho. Iyo lento ethokozisa umoya ongcwele eze kuwe engenamahloni uzuyagijima uza njengenhlobolo usemuntu angathi kungathi mawuphuma la uthi hayi mina ngiyathandwa yiso kade ishilo ngathi uyini umuntu umnake indodana yomuntu ukuba uyikhumbule kanti ngoba wayenza angaphathana nje kwakho uNkulunkulu wathi uNkulunkulu waguqa ngedolo wathulula ubuNkulunkulu bakho ekwaleya nhlabathi wasekufunza yathi mayivuka leyo nto yathi ungcwele uthi ngeke ngishonqala namhlanje uthi ngiyabonga Nkosi sengempela uNkulunkulu wethu wena usethisiile ububi bethu ngasempumalanga nentshonalanga uthando olungaka lothola abantwana yebo siyibo ngoba senze wamlandela ngeyikhathi ngazomqola uNowa wamlandela wamlandela ngeyikhathi leJeriko uNkulunkulu wethu wamlandela uNkulunkulu wethu wamlandela ngeyikhathi leGomora neSodoma wamlandela uNkulunkulu wethu wamlandela uyakubheka umuntu onamandla wamlandela uNkulunkulu wethu ngeyikhathi sanilifa moya ongcwele wamlandela umuntu umntwana wakho uNkulunkulu wethu ongcwele inhloso ukuzobuza isikhathi emzimbeni womuntu eyalahleka emzimbeni yaseyini siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga Baba wethu ukhuluma kwakho nokuzothanda okungenani iphutha
Jesu, waseNazaretha, sicela ukuhlala kuwe.